Tere, tere! Oleme tulnud siia Kurna Disc Golfi parki. Mina olen Paul Kikas. Mina olen Richard Eerman. Ja mina olen Rauno Papo. Teeme siis üks kolme kette challenge'i. Iga üks on valinud oma kotist kolm ketast. Rõõmul praegu pole. Rääkige ka, mis te valisite. Minul on siis selline sisse mängitud Prodigy A2. Puttimiseks on PA3 Soft. Ja drivimiseks on selline Prodigy Putter B-model S. Mina võtsin ühe sisse mängitud PA2, mida saab nii visata kui puttida. Siis A3, 750 plastikust, päris kange, selline keskmaa ketas ja M3, mis siis on selline, peaks üle minema. Ja mina jätsin enda omalt kotti, aga mul on Casey Pro Aviar, siis on Gator ja Rock 3. Okei, kas panete midagi mängule vahele ka? Mis me teeme? Paneme... Teeme pitsa. Mõlemad tõevad võitele. Viimane teeb sellele, kes ei teiseks. Mõlemad tõevad võitele. Mõlemad tõevad võitele. Mõlemad tõevad võitele. Kaalujälgimisvärk. Kaalujälgimine. Paagi pealt. Okei. Lõpuks saladeks. Nagu kombeks on, vaatame, mis saab. Okei, let's go. Alustame siis esimeselt rajalt. 97 meetrit. OB on meil vasakserv ja ka parem serv. Ja ise lähen siis selle sisse mängitud A2-ga. Nii, mina viskan siin rajal tegelikult tavaliselt driverit. Ma lähen siit vasakul koobel kohalt, aga kuna täna on kolme ketta mäng. Ma proovin minna eest käega siit paremalt, et ketas läheks veits üle ja äkki jõuab korvini. Tuursiires Rock 3-ga. Paremalt poolt sinna puu peale. Loodetavasti tõmbab sirgeks. Vahetab peale. Mina olen kõige kaugemal. Ma arvan, et siit on 20 meetrit, et proovin siukse jump putti teha. Äkki läheb sisse, äkki jääb korvi alla. Seitsme peale. Nii, jäin ka korvist lühikeseks. Proovin siit õrna Anukaga äkki rannida. Väga, väga tugevalt ei taha, muidu tuleb comebacker. See putt ei ole mu nagu leivakas, ütleme nii. Või, hea rann. Elvikseks. Kiti, kiti. Nii, jäin ka siis korvist cirka 15 meetri peale. Oks küll natuke segab, aga proovime kerge ranni anda. Paika, Õnneks ei jäänud väga kaugele. Mina jäin korvist kõige kaugemale. Siuke 5 meetri putt. Vaatame, kuidas päeva esimene putt läheb. Hästi! Lihtne kolm! Proovime ka siis kolme sisse tõsta. Olemas. Nii, olemas. Nii, mul oli kolm. Richard. Kolm. Rauno. Ka kolm. Sama järjekord. Sama järjekord. Nii, teine rada. 63 meetrit. Ees on väike tiik. Ja siin on OB ainult meil vasak kraavi serv. Ise lähen siis putteriga, kus tagur üle minevad. Siin väga rohkem käppe oli. Mine sisse. Läks hästi, kolme meetri peal. Mina lähen siin eest käega, viskan sellest suurest puust natuke paremale. Põhimõtteliselt sama käppi, mida Paul viskas tagant käega. Skipi sisse. Hea töö. Mina lähen aviariga, proovin sama joont visata, mida Paul viskas. Vaatame, kas tuleb ka välja.
ei tule. Või natuke vara. Võtan. Tule alla. Safe. Ei ole hulva. Kutel. Kümmuske. Nii, jäin safe'i. OB on siin. Edasi tabandama liini, aga vähelt diskbaasiks peab vedama ka. Kuskil 7 meetrit. Võrdi putt. Proovime siis. Ja läks ülarauva põrkest. Esimene pirku. Jõp. Nii, proovime ka siis pördi sisse tõsta. Jäi 2 meetri peale. Ma proovin siis starframe'i mitte ära rikkuda. Neid tuleb täna palju siin. Loodetavasti. Nii, Paul 2, Richard 2. Rauno 2. Hea töö. Nii, oleme rajal 3. 58 meetrit, par 3. Ja OB jookseb siis täiesti sinna korvi taha kokku. Mõlemad kraavi serva pidi niimoodi, et korvi taga on OB cirka 5 meetri peal. Ja lähen siis eest käega, mis ongi siin põhiline liin, sealt vasakult tunnelist. Ja võiks feidida korvi olla. See on kindlasti OB-s. See on OB-s. Seekord nii. Mina lähen sama liini, mis Paul. Ka kaalikat või? No, ma üritan mitte kaalikat panna. Tavast mis kui A2 siin, see on veits kangem, aga vaatame, kuidas A3 hakkama saab. Ka kaalikat, jah. Aga puu abiga. No nii. Ma lähen keitoriga. Proovin siis midagi paremat teha. Aga midagi ei luba. On ka kaalikas. Ei, see on hea. Ei, see on... Lühike, aga... Läbi. Lühike, aga putid. No rollib ju. See on 3-4 peal. No kolm on käes. Mina jäin siis kõige kaugemale. 48 meetrisel rajal on veel pool minna. Hea töö. Poiss, hea poiss. Vaatame, mis saab. Sisse tõsta. Peaks olema lihtne kolm. Nii, ketas maandus koob ees, nagu tiialalt paistis. Eks siis hakkame siit kuskilt, ei tea, 15 meetri pealt siis proovime selle OB kolme ära võtta. Noh, madal. Noh, nelja peaks kätte saama äkki. Kuskil 4 meetrit tõi korvini. Arvas, et teba ennast nüüd ise, aga tuli läbi siit ja andis võimaluse. Võrdi putt. Saan liiti või ei saa. Fine. Thanks. Ups, tõstan ära, Paul, siit. 3. Kindel 4. 10 meetri kaup ilusti. No. 8 meetrit. No sooja, saad soojaks varsti. Nii, Paul OB 4, Richard 3, Rauno 2. Tulid poisid. No sa oled siin kindlasti paremaid tulemusi saanud, on ju. Kindlasti olen. siis rada number 4, ta on ainuke par 4 kurnapargis, 121 meetrit. Meil on Mando puu siin, see suur puu, sellest tuleb paremalt poolt mängida. Ja rohkem jällegi midagi, esimene ise võiks olla platsi peal, siis teisega saab pöörit püüda. Lähen Rock 3-ega. Ja mahub. Oi, kui hea touch. Nii, hästi, üks läbi. Mina lähen M3-ga. Viskan eest kätt, loodan, et ta läheb sinna platsile jõudes natuke üle ja jääb sinna kuhugi platsi peale. Ja, siin rohkemat ei olegi vaja. Nii. Lähen oma A2-ga, üks kõrgema haiseriga, et sinna platsi peale välja saada. Ja Mando, mis? Oppa, Paul teeb elu ringi praegu. Tubli poiss. Siit tuleb hea ringi.
Nii, käime siis rajaga drop zone'id kidusti läbi, keegi peab need ka läbi käima. Korvini on cirka, ma ei tea, 80-70 meetrit äkki. Proove nii kella maa kahega, siit kõrge maiseriga kohe minna. Kaugel on, aga nii, mina ainult Raunast võits kaugemale. Siuke pool rada on umbes mängitud, 60 meetrit on veel minna. Viskan pea kahte, korvist võits vasakules, tagant tuulen. Äkki jõuab korvini või läheb sisse isegi. Äkki tester tuleb. Jah, saab veel põrdit testida. Nii, jõudsin oma Rock 3-gese platsi peale välja, oli vähe õnne. Aga diskursis on õnne ka vaja. Lähen keitleriga, proovin ees käega. Lähen ta korvil lähevale. No, hästi raunud, ei tea, pois. Niigi viie pealt, tõste. Nii, jäin korvis cirka 10 meetri peale. Proovime selle OB barrinit midagi ära päästa. See läheb väga inetuks see mängimus. On! Hea! Valetsin ennist, suutsin ennast kaugemale ette arvast, on viie peale, aga tegelikult on siuke 9-9,5. Paul näid silust ette, kuidas kaugelt panna, proovime järgi teha. Midagi luba, aga proovi. Ei. No par. Mina jäin siuke 10-11 meetri peale. Tuul on paremalt vasakule, proovin putida vits paremale, et tuul lükkaks täpselt keskele. Ja täitsa asja. Okay, comebacker ka, 3,5 meetrit. Võiks ära panna, saab parri kätte. Ihne parre. Jaa, mul on ka jäänud kuskil 3 meetrit. Proovime ka ära panna. Jaa, ei lähe. Hästi. Selge. Puuk. Pärsid ja paugi. Tehtud. Nii, pääsin siis oma OB barri, ehk siis OB 4. Mul lihtsalt 4. Mul 5, 2 seest, 1 pullikast. Tubli. Aitäh. Ja Green Hit oli ka pane kirja. Richard, Paul Rauno. Nii, oleme jõudnud siis viiendale rajale. Minu arust on see kurna kõige raskem rada või noh, selles mõttes siin on kõige lihtsam eksida. Korvi taga, vasakul, paremal, igal pool on OB. Ja korvi juures on ta siuke mingi 5-6 meetri raadiuses isegi. Et mina proovin visata M3 paremale OB joone peale, et ta läheks veits üle ja jääks sinna kugi korvi juurde. Vaatame, mis saab. Joone peal. See on lähedal. Oha, veel vastab. Nii, ma proovin siin natuke teist liini. Lähen ikka oma A2-ga. Mina siis proovin taguri sealt üle selle OB. Terve aega on praktiliselt ketas OB-s, et kui ta sealt välja ei tule, siis on pahasti. No tuleb, see tuleb. Tule alla. See võib isegi vasakule minna. Juh, see on kindlalt OB. Noh, noormees UB3. See on OB3. Alab paika. Nii, ja ma lähen ka oma rukiga. Proovin sama joont, mis Paul minna, aga proovin paremini teha. Eks näid? Ma ei tea ka juhu väga hästi. See on parem. Kui see nüüd tuleb? Tule. Jah, töö! Kolma käes, kohad küll. Nii, ketas läks õnnetult OB-sse. Aga õnneks oleme korvile suht lähedal, 10 meetri sees, et proovime parri ära päästa. Ja
No nii. Tuleb võtta ka see esimene poogi vastu. Nii, ma ei näinudki ka soo veesse lendeks, mul on võimalus võtta siit stroke, aga ennem tuleb see ära panna. Ma olen ehk mingi 5,5 peal viis. Vaatame, kas saan. Ja püüdis ääres kinni. Vedas. Nii, siin väga kahtus põld, ketas oli jälle OBS, kolmandat korda juba. Aga õnneks me ei ole korvist väga kaugel, cirka 4 meetri peal, et proovime ära panna. Liikse kolm. Tõstan ka siis oma 4 sisse. Lihtne 4 ja me edasi. Pitsad. Hea, pange pitsad ahju. Nii, mul siis kena OB3. Mul OB4. Ja mul kakonen, 2. Kakonen? Jah. No vahe kokku võtta ka, me oleme Richardiga nullis ja Rauno on -2 peal. Tegelikult on seis päris juba. Pigem on. Rekordi siis ei tule täna. No, ei, Pauli kindlasti mitte. Järgmine rada on rada 6, par 3, 76 meetrit. Korv on siit otse. Paremalt jookseb OV täpselt siit kraavi järjest, rohkem midagi ei ole. Et seal korvi lähedal on tegelikult osakul teise raja tiialaga suht lähedal, et kui siin mängida, siis tihti peale on mõistlik ära oodata, mida teised ära lähevad. Aga proovime, lähen Gatoriga tagant ja Aiseriga. Üle OB, oodan, et tulen juhusti tagasi. Hästi. Hea töö. Oh, 10 sees. Tegi väikse skipi, aga peaks olema 10 sees. Lihtne 3. Lihtne 3, täpselt. Lähen jälle maa kahega, ega siin väga muud varianti polegi, samamoodi nagu Rauno Pfizerigi üle OB ja pooleks sisse visata. Ma tuleb ära, aga tuleb. Läheb liiga ära. Au putil, sinu putil. Mul ei ole vahet, kui korvi näed on sees. Ringis. Rauno ja Paul näitsid selle tagantke liini ära, et ma näitan siis selle eestke liini, et eestke siin samamoodi. Põhimõtteliselt läheb siit kohe OBS-se ja kui ta üle ei lähe, siis saad juba järgmist viset siit samast teha. Vaatame, kuidas läheb. Lähen pea kahega. Mine ole. Mine topsi ka. Mine. On! Mine! Pane vähe juurde. Ühe peal peaks olema lihtne 2. Ja tee. Nii, tuligi siis liiga palju siia vasakule. Olen cirka 8-9 peal. Muidugi nüüd korvi taga on kohe OB kuskil 3 meetri peal, et on aeg jalad paika panna. On. Oi, need on paigad. Need on paigad. Natuke aega võttis aga. Tal ongi, ta läheb natuke õlitamise ka aega. Paul pani ära, mina olen kuskil 6 peal. Proovin ka siis ära vormistada. Eks näis, kuidas läheb. Jäi. Stop. Vist jäi. Ei või. Jäi. Jäi seifi. Võtan oma meetri sisse. Ja proovime siis oma 3. 3 käes. Mul leesin siin mingi 50 sentimeetri peal. Lihtne 2. Paul 2, Richard 2, Rauno 3. No, rääks teile. Napit. Paul, Richard, Rauno. Nii, oleme jõudnud 7. rajale. 77 meetrit. OB-d puuduvad, mandod puuduvad. Siin mingid serireigled ei ole. Korv on otsees. Pigem mängitakse seda üldjuhul eestkäega. Ma pigem arvan. Ma ise võtan oma Froditsi putteri ja proovin sellest kerget üle minevat. Ei, sa oled hea. See tundub hea. Jalad paika ja... See on hullu. Äkki saab ära pandud. Mina näen siis eestkäega. Vihkan sinna vasakule puude peale ja loodan, et ta siis tagant tuul teeb ta kangeks ja toob korvi alla või sisse. Ja heitsin liiga palju haiserit ja olen seal kuskil Pauli juures metsas. Sealt on jäädas minna. Nii, ma lähen ka eeskäega, Gatoriga. Tahaks minna tegelikult tagantkäega, aga eeskäega tundub seifim.
ja lähen otse metsa. Ma võtan mafioso. Mis sa Richard tahad? Ma ei tea, ma vaatan. Olen, kuhu me lähme. Leidsime üles, natuke pidime otsima. Head värvi keiterul. Isegi tuli kaugemale kui arvasin. Ja on liin olemas proovimiseks. Nii et proovime võrna annuka putiga. Äkki saab. Madal, aga joon on õige. Kolm käes. Mina olen siis sõike 13 meetrit. Siin on tegelikult siia kaks koridori, kust panna. See on nagu veits kriipi. Siin vähemalt ei tohiks midagi peale korvi kettal ette jääda. Et proovime siit poolt. Jaaigu, lihtne kolm. Võid pigem ülarauda kui alarauda. Kurna vana. Jah, ma pean siit praegu. Nii, ma siis pean siit tark putti tegema, mis ei ole just mu lemmik tegevus, aga... Nii, jalg on raske paika saada. Nii ma ei oska jalgu paika panna, jah. Olen kuskil 90 peale. Madal! Parfeim. Tubli sooritus. Mina ei kõige kaugemale. Ma kolme ära ja ma olen tegelikult lähemal kui Paul, aga siit. Me tõstame ilusti sisse, ilus parfeim. Aitäh sulle, sõber. Ja kõigil kolmed. Jõp, nii on. Paul Richard Rannu. Nii, oleme siis jõudnud 8. rajale, mis on siis Kurna kõige pikem rada, 114 meetrit. Siin on siis OB parem kraaviserv. Ega siin muud midagi polegi. Õiget ketast küll siin pole, aga vaatame kaugele me selle A2-ga siin jõuame. Kindel safe. Püderi pommi. Hüssu pommi, ihana, joo küll. Aga tämme esauli. Mina olen eest käega, A3-ga. Tavalt kiskan siit T1 sealt vasakult poolt. Täna proovin siis sealt samast visata, aga kuna viskan aeglasemat ketast, siis natuke kõvemini ja Anheiser refleksiga, et vaatame, kuhu ta jõuab. Ära mine bussi. Seal Pauli juures kuskil. Ja mina lähen oma rockiga. See on ainuke rada, kus võiks olla driver või mingi fairway driver. Aga lihtsalt kuhugi platse peale ja proovime saad kolme püüda. Nädal veits, aga hea isa. Peaks kolmed kätte saamise. Nii, korvis siis kuskil 25 meetri peal. Ega väga enamate lootuski selle kättega. Siis vaatame, üritan võimalikult lähedale saada või üritaks ära panna isegi. Sealt peaks nüüd küll kolme kätte saama. Nii, ma jõudsin ka kuskil, ma ei tea, 20-22 meetrit. Proovin lähen, ta annab väitse võimaluse. Vaatame, mis saab. Madal, aga kolme saab kätte. Mina jõudsin siis teistest lähemale natuke, sõike 20 on ikka veel minna. Proovin samamoodi sõikse pool proovi, et läheb ei lähe. Loodame, et väga kaugele korvist ei lähe ikkagi. Natuke madal ja saab kolme kätte. Jäänd on kuskil 3 meetrit. Ja sain sisse. Hästi. Kiitti. Aga selle lihtsa kolme. Paul, ära nüüd vedelas. Hopsti! Jälle parfreim. Kahjuks küll. Nii, ja panen selle parfreimi kirja. Kõik kolmed. Vahe kokku võtta ka, siis praegu on pitsalainel on Rauno ja ühega on ees. Skoore ma ei taha ette lugeda, sest see on päris halb. Oled paremaid näinud? Olen, tunduvalt paremaid. Nii, Kurna 9 rada, 76 meetrit. Tiiala kaardi peal küll ei ole, aga tegelikult siin on Mando puu ka, millest peab mängima siis vasakult poolt. Põhi asi on siin ilmselt ikkagi, et siit minnakse kõik
eestkäe haiseriga, ega siin väga muud joont ei olegi. Ja proovin ise siis sama. No nii. Lihtne kolm. Seda pitsat me küll ei võida tehti, mis tahate. Küll ei ole kõht tühi. Mina olen A3-ga. Proovin sama viset, natuke paremat viset teha kui Paul. Vaatame, mis saab. No, see tundub hüve juttu. Mine topsi liike. Äkki saab kahe vahelduseks. Näen ka ees käega. Sama. Natuke paremini kui Paul. Sealt jalad paika ja lihtne kaks. Kolm on käes. Kõik proovivad paremini kui Paul, okei. Nii, mu kaunis seeria jätkub. Me tuleme jälle korvist cirka 15 meetri peal. Tuleb mul vist väike sõike annuka putt. See on su leivakas. See on leivakas. Läheme ära. No. Oi. Hea ramm. Täiti natuke jalgu või? Nii, mina jäin siis mingi 8 peal äkki. Proovime ära panna, võtame vahelseks mõne pördi ka. Neid kolme siin juba liiga palju. Ma ülarauda. Hea töö! Miks ma peaks ülarauda panema? Jah, pane ka siis on võrdne. Siis on võrdne, jah. No, okei. Okay. Proovin tegelikult ülarauda juba okei, okay. Sa ehti kõima saama. Ja see läheb. Mm-hmm. No. Väga tasavägine. No, palju mul on? 4 või? No. See on mul leivakas. Proovin ka siit siis. See on oma kolme sisse. Eks see on raske rada ka? No, on. Pikk rada on kolm on ikka. Nüüd peab hakkama parfreime tähistama. Midagi ei ole teha, panen enda kõik kolmed. Ja. Kahjuks on jutt sama. Kurna 10. rada, 82 meetrit, korv on otse ees. Ja OB-ks on meil siis ainult paremal olev asfalt tee. Võtan oma putteri, proovin käsitsid otse käppi minna. Tule tagasi ka palun, OB-jälle. Ringis äkki. Nii, mina lähen eestkäega. Tavaliselt ma viskan siin vasakul, on ka tegelikult see, kus see suur vahe on. Sealt saab eestkäe mingi driveri või fairwayga, aga kuna meil on kolme ketta mäng täna, siis ma lähen M3-ga otsa peale. Et loodan, et ta väga palju üle ei lähe või mingit puud ei saa. Võtul alla. Ma peaks seal 10 sees olema. Mina lähen oma keski püüva avijäriga, ma olen otsa seda liini tabadus Paulgi jääks. Ma tulen välja tuleb. Näeb korratul ära, aga seal on putt. Lihtsalt kolmed jälle. Jah. Jäin korvist osakule kuskil, ma arvan 11-12 proovime. Kolm peaks olema olemas, aga eks jääb ka kahti tõi. Jaa, alarauda. Ja kolm on käes. Nii, tiialalt tundus see vise palju õnnetum, kui tegelikult on tegelikult, ma olen kuski cirka 6 meetri peal. Prooviks nüüd selle birdilainele ka lõpuks saada. Hakka vaiti saama. Mina jõudsin siis cirka 4 meetri peale. Läks natuke korvist pikaks, aga äkki saab 2 lõpuks. Lõpuks tüligi. Võtan ka oma kolme ära siis. Kilti. Nii, Paul 2, Richard 2, Rauno 3. Nii, viik on majas. Nii, Paul, Richard, Rauno. Nii, oleme jõudnud Kurna 11. rajale. 63 meetrit, OB-si pole, mandosi pole. Põhiviskeliin on siin ikkagi eest käega enamjaolt. On ka mõned entusiastid, kes tagurihaiseriga üritavad saab puude vahelt minna, aga
Aga proovime ikkagi eest käega läbida seda. Mine sisse. Hea töö. Rada 11 on tegelikult tundud ka kui Paul Kikase holari rada. Eks siis see on ainuke rada, kus Paul on korvile pihta saanud esimese viskega. Proovime ise sama teha. Jep. On skipiga sees. On. Ah, veits pikaks. Äkki Rauno saab sisse. Ei vaata seda. Jälge lähen ka ees käega. Proovin samamoodi nagu nemad. Vaatame, kas tuleb ka välja. Ei tule. See on pahand. Paul. Võtame äkki selle suure pere pitsa või? Tõesti peale täiesti ebanustunud lised. Proovin siis siit. Rannid on kõige. 25. 30 siis vähem. Ja see ei lähe. Ja on kolm käes. 54. Mina võin natuke pikaks, sõike 5 meetrit on vaja putine, äkki saab back to back birdi. Olemas. Nii, jõudsin ka siis suhtes lähedale, 3 meetri peale, jõudame seal lihtsalt kahe ära võtta. Ja olemas. No nii, ja mul on jäänud sõike 3,5 parri peale. Ja sain kätte. Tundub, et rong hakkab ära minema. Nii, ma sain siis kahe. Richard. Mul aga kaks. Rauno. Kolm. Tubli võis. Itse oleheneb. Kurna 12, 78 meetrit, par 3. Korv on täiesti otse ees. See ongi kaks põhilist käppi ilmselt, kus mängitakse. Ongi kas viskad otse peale või siis seal paremal puude vahel on ka siis sõike kerge haiseri joon. Ma proovin siis seda haiseri joontselt. Täna ei proovime mitte midagi. Nii, mina lähen siin eest käega. Teen ilmselt siukest viset, mida paljud ei tee. Proovin sellest puust visata paremalt poolt, ehk siis seda nii-öelda taguri haiserliini. Lähen pea kahega, loodan, et ta läheb ilusti üle sinna korvi peale. Vaatame, mis saab. See on ringis. Natuke pikaks läks, aga kui lullu, äkki saab veel ühe kahe. Nii, ja ma lähen oma aviariga. Lähen ka siit samas seda paremalt poolt. Proovime. Ja vaatame, mis saab. No, see läks küll. Hoppa! Tundub, et poistel jälle kõhut lihad. Ei ole ära. Ei taha pitsat. Nii, jõudsin Tiiolas siis tugev 30 meetrit visata äkki. Siin mingid jooni ma nüüd küll ei näe, aga proovime siis väikse eestkeja lähenemise siit saaks üle minema. Kahe peal peaks 3 kätte saama. Ja nii, ma ei näe enam sama kaugel kui Pauli. Ja proovin shampootiga siit ümber selle minna. Mina põin siis jälle natuke pikaks, aga jäime õnneks sõike mingi 6 meetri, 5-6 meetri peale. Vaatame, kas saab poistelt veel ühe stroogi kätte. Natuke ei kätte kinni. Läksid ülbeks või? No nii, proovime oma parri päästa. Vaatame, mis saab. Jaa, püüdis alt nurgast kinni. Ma proovin ka siis 3 kätte saada, et ei anna ise ära midagi. Tõstan ka oma 3 sisse. Ja lähme edasi jälle oma parfreimiga. Nii, parfreimil, jah? Kõige kolmed. Sama, Paul Richard Rauno. Nii, kurna 13, 58 meetrit. Mando puu, mis tuleb visata siis vasakult poolt. Siin on põhiline mänguliin on
ikkagi Forehiser kõrgele ja tahaks korvi alla saada. Mängu nad kõik eelnevad. Ja ei tulki Mando missi. Täitsa lõpp. Vist on natuke pikk, aga... Paul rääkis kõik ära. Mina siin ühtegi teist liini peal eestke Haiseri ei näe, et proovime sama teha. Ai, puuvits maha, aga äkki saab kahte veel proovida. No jah, eks mul proovin sama teha siis Peeturiga. Vaatame, mis saab. Hästi, Rauno. Kiitu. Ma läks läbi ka. Must on kõige lähemal ka. Ma arvan, sul lähemal. Mina jäin kõige kaugemale. Siuke 7-8 meetrit. Puu veits segab. Peab ark putti tegema. Vaatame. Äkki läheb. Natuke nõrk. Nii, ma ei tea, palju mul on mingi viis kuskil. Selle nagu võiks ära panna. Kohe näeme. Ja sain. Paul, kui nüüd Paul eksib, oleme kõik viis. No pressure, Paul. Kõik oli moodne pulli silma löök või? Proovime ära panna. No jah. Ma võtan ka oma lihtsa kolme. Nii, Paul 2, Richard 3, Rauno 2. Paul läks juhtima. Jaa, ma ühega juhin lausa, vapustav. Paul, Rauno, Richard. Nii, kurnarada number 14, 76 meetrit, jälle ühtegi OB-d mandat ei ole, korv on otse ees. Pigem on ta selline, seda mängitakse ka mõlemad pidi, nii eest käega, kui siis kerge taguri üleminev. Mina proovin seda taguri ülemineva varianti. Alla! Putil. Ai, see on putil. Mingi 7-8. Kolm on käes. Ja ma olen ka tagant käega putteriga proovin. Ehk saan üle minema. Kui ei saa, siis loodan, et äkki olen kuskis algus paud. Mine sisse. No nii, see on. Olme veel. Mängumees. Ja mina lähen ka putteriga. Ma viskan eest kätt, proovin visata Haiserist sirgeks otse korvi peale ja äkki läheb sisse. No see on. Tule. Ei tule. Pane juurde veits. Täitsa vastu posti. Kolm on käes. Jah, kolm on käes. Nii, ketas jah, nii palju üle ei läinud, kui ma tahtsin. Sellegi poolest on mul sõike 7-8 meetri putt. Ehk siis kõige raskem putt, aga noh, peame ära panema. Mafioso on soa juba. Oppa, väike äs ka vahepeal. See on hea. Siukest asja ma küll Pauli poolt ei oodan nüüd. Jätab ukse lahti korra, see tuleb kuidagi nüüd kiiresti ära kasutada. Ja sain. No nii. 3 meetri peal, üritame sisse tõesti. Tundem, et siin tuleb viik maija, sest Richard siit. Laen on su putterit korra. Plus 1, aga noh, elame üle. Nii, Paul 3 ja teile 2. Nii on. Ja ongi viik majas. Skoori üldseisu ma ei ütle. Võite ise arvutada, kui tahate, sest see ei ole ütlemist väärt. Aga Rauno läheb. Võtsab teile. Järgmine, siis oleme jõudnud 15 rajale. Varu 3, 75 meetrit. Mingid erireegleid ei ole, lihtsalt tuleb otsa käppi tabada. Saab mõlema käega mängida. Mina lähen tagant käega ja putteriga avieri. See läks liiga. See on täitsa korvi all. Täpselt nii ma tahtsingi. Väga hea, sealt saab. Mina lähen ka putteriga, aga eest käega. Proovin visata ka natuke korvist paremale, et ta läheks üle. Vaatame, mis saab. No nii. No pressure pole. Peaks olema ka 10 sees. Jaa, mul on putt olemas.
Sellest pitsast hakkan ma küll ilma jääma, mul on siuke tunne. Iga, vali ise, iga sobiv puu sobib kohal. Siis on aeg topsi panna. Lähen ka putteriga otse peale. Otse kettidesse igimene. Tuleb alun. Tuleb ilusti. Võtan. Veel ei jäägi pitsast ilma. Teised poisid on pargitud, mul on jäänud mingi 5 meetri putt veel. Kui väga sa tahad seda pitsa? Ma ei teagi. Vaatame putti järgi. Putt näitab, kui väga ma tahan. Tundub, et tahan. Ei. Igem on kõht tühi peal. Nii, meil Raunaga siin pullis ilma löögid. Tõstame korraga sisse ära. Jah, üle pika aja üks startframe. Midagi uut. Nii, ja panen selle startframe kirja. Kõigil kahed. Ja viik on ikka majas. Ja viik on ikka majas. Ja Rauno, Richard Paul. Oleme jõudnud rada 16, par 3, 94 meetrit. Mingid erireegleid ei ole, tuleb lihtsalt käppid avada otse. Saab mängida nii taguriga kui ka purega. Tuleb lihtsalt täpne olla. Mina lähen rockiga mängima. Vaatame, kas taban ka riini. No mine veits veel üle. Tundub, et keegi on hommikul liiga palju putru söönud. Kaare Elmer. Mina lähen eestpööga, viiskan M3 väikse haiseriga, et tõmbaks sirgeks ja oodan, et ta liiga palju üle ei lähe. Peaks ka seal kuskil 10 peal olema. Ei ole, see oli rollis täiesti 2-3 peale. Aina, see on putid. No nii, Paul. Vaatame, kuidas Paul selle mängib. Mul kahjuks mingit midrangerit välja võtta pole, kuna meil 3-kette challenge oli. A2-ga ma seda sirget tunnelit kohe kindlasti ei viska, siis ma pean putteriga sinna kuidagi. Kuidas sa ütlesid? Mafioso oli või? Mafioso on mulle. Sulle? Okei. Ma pean kõigepealt kuhugi saama sellega. Jaa, see on võist. Jaa, siin ei ole mafioosi. See on lihtsa putt, 50 mõtt. Malmi õnn oli seal mõtsku. Ma mängin siis korvist, ma ei tea. 40 peal ma pakuks kuskil. 35-40. Jäts kui ära panu. Proovime siis lihtsalt alla visata parri võtta ja loota teiste juba õnnele. Aga siit ma võib võtta 4 ka, mul on siuke tunne. Oho! Tämmel testeri! Opa! Nii, selle pitsa kätte saamiseks. Selle raskeks, ütleme nii. Ma olen kuskil 10 meetri peal. Ja mul ei ole väga varianti, ma pean seda kindlasti kohe ära panema. Ja on. Võtsid kokku ennast. Mul ei ole siin enam... Mul ei ole varianti, poisid tahavad pitsa ära võtta. Tahaks süüa ka kunagi. Kunagi. Onud pole söönud. Onud pole ammu söönud, jaa, näha, on. Onud nii. Paul sai 3. Proovime äkki saan talt ühe stroogi kätte. Olen kuskil äkki, ma ei tea, mis on 6, 6.5, 7. Vaatame, mis välja tuleb. Jaa, ei. Siin on veel väike comebacker ka. No nii. Proovime siis parri kätte saada. Jah, mul maandus siin paari kümne sendi peale. Siit jala viga enda, lihtne kaks. See kord enda. See kord enda. Nii, ma kusagi sain selle 3 kätte ja Richard tõstis 2 sisse. Ja Rauno. 2.5. Pane 3. Selge. Ümmardame. Nüüd on siuke värk, et Richard läks juhtima. Meil on 2 rada minna. Aga see ei ole mingi küsimus. See on see. Kohe näete ise. Kohe hakkab juhtuma. Nii, kurna 17, par 3, 72 meetrit. Siin on isegi päris mitu käppi, et saab siit vasakult eest käega või tagur üle minevaga. Siin paremal mõlemalt poolt seda puud, et viskejooni on siin päris palju. Mina ise proovin siit vasakult läbi puude haiseriga. Äkki joppab ja jõuab korvi alla. Ei olnud, kohal.
ja peaks olema täitsa kahe-kolme peal. Mina lähen Gatoriga, ritsadeks eeske liini, ma lähen tagantke liini, proovin siit vahelt Aiseriga puhugi ennast sätida sinna, et anda võimalust. Ja ei, kabasin ainukest puud, mis tee peal ees on. See on kõnnegi. Proovin ka seda Rauno liini, küll mitte puud tabad, aga sealt kõrge Aiseriga ka korvi alla jõuda, kuna Richard on suht lähedal, siis siin eksimisruumi meil enam ei ole. Nonii. Väga palju kooga mulle jõudud Tiialast, nüüd ma lähen uuesti Aiserit sinna samma. Sellesse. Ja jätsin sellega lühikeseks. Aga putil. Pikal putil. Leivakas. Pik put, ilus put. Nii, jõudsin korvist kuskil 20 peale. Nagu ma näen, Richardi ketas on cirka 5 meetri peal ja ta ühega juhib. Viimast rada teades, sest siin ei ole väga varianti, ma pean seda rannima minema. Aga kes see ranni, see pitsat ei söö. Hea rann, pane ära need lihtsalt. Pitsa oli päris lähedal juba. Mina üritan oma parri päästa, ma olen ringist väljas, äkki mingi 12-13, aga mul ei ole midagi mõelda siin. Tuleb, ma ei tule enam, kas kuuk, tupla või parri päästa. Ja see läheb. 3 käes. Jala viga oli muidu. See oli puu tagasi nend. Nii, mina jõudsin siis esimesega kõige lähemale korvile, siuke 4 meetrit ja kõrgendatud korv. Rauno võttis juba 3 ära ja Paul ilmselt võtab ka, et proovime selle ühe struugi nüüd kätte saada siis. Ja olemas. Ai. Osi kiva juttu. Proovime juba 3 siit ära tõsta. Mikki jäi. Kindla peale. Nii, Paul 3, Richard 2. Rauno 3. Hea 3 oli. Aga Richard läks kahegi juhtime. Aga siit ta tõmbab OBS. Õnneks siin rajal OBS on. Peame selle peale lootma, kes siin midagi muud ei ole. Siin jagub neid. Kurna 18. 100 meetrit. OB on vasakul kraav ja paremal kraav. Enamus mängivad siit tagantke Aiseriga. Väga vähesed lähevad ka siit forega. Siin on nii palju puid ees. Ma arvan, et ma lähen M3-ga eest käega sealt paremalt OB kohalt ja loodan, et ketas läheb lõpuni üle. Ja sinna see pitsa. Ai, see läheb üle. See läheb üle, see on seitma. See on seitma. Võib olla küll. Noh, vaatame. Me peame loota, et see on OB. Mina lähen. No nii. Lihtsalt ütlesin, et palju läheb paremalt Aiseriga. Mulle endale see liine meeldis, iga kord ma saan lõpus selle puu ja jään OBS-se. Ma lähen tagant käega rokiga üle minevad siit otse. Proovin jätta lõpus natuke tagasi tuleks. Aleksi võiks tule. Joo, putil. Ma ka kasutan seda taguri liini, mis siit üle OB läheb, aga kuna mul seda ketast praegu kasutada ei saa, siis ma olen ka putteriga otse peale, nii nagu Rauno läks kergelt üle minevat. Vaatame, kui lähedal me selle putteriga siit jõuame. Mine mööda. No see on magus. Hästi. Hea töö, kõik put, hea töö. No nii. Nüüd on ainult variant, kui Richard on OBS, siis meil on variant. Nii, kuna me ei tea, kas mu ketas on sees või väljas, ma teen siit igaks juhuks provisionali. Kuigi ma loodan, et mu algne vise on sees. Siit on okei, jah? Siit meetri sisse. Proovime korvi alla visata võtteriga. Seal 10 ligidel olema. Nii, jõudsin oma putteriga siis kuskil, ma ei tea, 12-13 äkki. Tega mul väga variante siin pole, ma pean selle ära panema. Richard on siin, hakkab neljandat tegema kõrvalt. Pean lootma, et ta eksib veel sealt.
Aga jah, mul on ainult üks variant siin. See peab kindlasti korvis maandama. Aga seda ta ei tee. Nii, minu esialgne vise oli väljas. Provisional maandus siin, siuke 9 meetrit. Paul pani juba mööda. Kui ma selle ära panen, siis pean lootma, et Rauna paneb ka mööda ja olengi võitnud. Ei lähe. Ai, ai, ai. Saatus mängis kaardid korra mulle kätte, kui ma selle sisse panen, siis ma olen võitnud, kui ei pane, siis ilmselt oleme kõik viigis lõpus. Aha. Viiskasid juba või? Siis üks. See ei läinud piisalt kaugele. Nii, tundub, et käsi on lõdi. Väriseb. Ja see on. See on! Nii, see pitsa läks. Läks, mulle see mafioosa sobis ka paunisse kohe kõik. Ma võtaks selles. Nii, mul on vaja siis siit veel ära puttida, ükka 4 meetrit. Läks, võtan igaks juks välja. Olen ka kuskil kolme poole peal. Ja olemas. Nii. Nii, paneme siis need tulemused kirja. Nii, mina sain 3. Mul oli OB5 siis. OB5. Ja mul 2. Jala peaga 3. Kahju. Rauno -6 ja Richard ja Paul -5. Rauno võitis ühega. Pitsa. Saab pitsa ja saab ujuma minna siia. Võite veidi ujuma ka minema veel siin. No see nüüd vist tekis praegu ole. Ei, me juba alguses rääksime sellest. Aga meil rääksime siis tagumisest tiigist. Aga sa võid sinna ka minna. See on ahvatlema. No, ega siin midagi ilusat tegelikult ei olnud, et... Skoorid olid päris kohutavad aastatud, jah? Pigem oli. Ega siin midagi ilusat ei olnud. Rahul ei jäänud, nagu ma aru saan. Ei, no aga... Treenis ei tehtud, et... Kõige uulemini ei läinud. Sai oma 3 kettaga mängitud küll kurnas ja... Said neid paremini tund õppima ja... Ei, lõbus oli. Ei, ole vaja oli. Süüa on ka hea. Seda me veel vaatame. Mafioso siis. Ja topoliino. Otsa saad 2 pitsat. Ja saad mulle 2 etsi veel võlgu. Aga tänud. Ja, aga aitäh sulle. Aitäh, et tulid filmima. Ja. Edu teile. Järgmise korda. Ja, tšau. Tšau.